Akhoira tali hungwang sa thiukhai lo. Sidi, haiga ngao wira kamkhai lo. Chamai run chabambo-e. Alam mankang ni likhai sui. Alam mankang ni likhai sui. Chamai run siga. Chamai run pan marabo-e, chakhuan di parabo-e. Siniu, maliu mandulo. Alam mankang. Maliu ma sam sa. Khaga lan kimalo. Alam mankang si. Arrangement kam ga ni de. Chamai run hai, chamai run para di makge, nang nang kam lai katha parabo-e, nang nang kam maliu katha la di phapa nang dulo, ni maliu mandulo, chiujiu, haiga, kalai pumi nakang, tai sirabo si wang kang, wang tai chaga lu ga di, nzai ali pui ga na lumui si lukhailo, nang si, mai ngao sa sa kani mane, chaga dui lu tama sai kua kana. Samai dukang, salam wang makang, haiwan rena tumga, wangtang khai jibo makang. Chamai kami wang, chiukhai bamme ne, parun kui wibo, tajai kui wibo, thaga na chiu bamme, chamai ni run bamme, video shooting ga bamme, simi mera widi wi chang, ni chari bamme, chiuda di, ni chari bamdi, ni khui kiam sai, chala lai kabam rabo-e, siana, niudi pajai kui gana, kusong kam pajai kumakjiu, thaini akimui sui jiu kikhalo, simaksai, aliu gu hai kabo bira bamme, haisidi talai sai. De kamo, aliu mai tu chun phui marabo-e. Sijaniu mai, mai phui tingga, mai ngao kasa palu wi-e. Siniu, masani ni kakhalo. Chamai bang mamai. Chala di parabo-e, nang kamaliu. Chakhandui hai, chakhandui hai, chakhandui gan hai, chakhandui changman hai, chiusi mame, chakhandui hai. Tai zuni na, chiusi mame, chakhandui gan ni, chakhandui, chiubui sabui khabilo, chakhandui chiubui sabui khabilo, chakhandui hai, tambi-e chiujiu, dinnu mame, chiujiu, chakhandui hai, khabilo. Chakong kumbo, wakhat kumbo, himui lu chamai lulo, chakong kumbo kam kam saibo, wa, people kambo, chakhan, chakhan, zan bam manu kam, phuilujiu, chalubui jai gana, pimui si kikhalo. Siroi makjiu, salam kabam manu kam, kalai kiga, bammai hina si, zan kha kuam sila mane, wangkhai sulo, ichak mamai hina wang chiukhai sulo, takhai sulo. Te chakhan point tam sai. Niu du khe tam rabo bamdi, magan thi bamdi, niu leng jang mana. Zun ma khujiu taliujiu bam kang khua. Te chakhan wang lululo. Simi du kang, langru bam du kang. Paki paki lu wang masai, te chakhan niu hai ngao kum mi marabo-e. Sijangniu, hoi, wangkhai sulo samai du kang. Hai kama ga taolu thiukhailo. Te chakhan thiubo ga di, ngao wi siuga. De, de, ngao wi sisubo, keng nga khai lujiu. Khai khailo, video shooting ga bambo-e, niu mai namjiu bambo-e. Sijangniu, maliu makeng sui hai. Lam wi suijiu lam pam niu thiuraleng. Take kumjiu tipam bamjiu thiuraleng kakam. Duniang ra. Keng nga, batin di kumdi, daobo sui-e, tuhoira. Ti, tame chiudi nunlo, keng-e chiudi nunlo, kham si timui sui khailo. Kazan maidung khangniu, Achiujiu chalubui-e, chiujiu jai khai bilo. Chalu, chiusai, katiu maidung khang, thiumui suijiu thiukhailo, chiujiu, naliu khuga. Thiumui suijiu thiukhailo, lulujiu. Chamai wi makbo-e. Kabo wi kabo wi tuni nam bambo-e. Machine ling ni di, ngao wi sui wang tira. Nam bam makbo-e. Chamai ari dibo, chamai sa kha dibo. Ngao sa di, ngao sa di, tuni nam bam makbo-e. Tui ni mai phuilan diga, nang si marao marabo-e chiujiu, nitu pisi khaijiu bamme. Mai phuilujiu nang pa marabo-e. Mai phuilujiu nangniu wisuibo jai ganiu taliu khailo. Chiumaksai, nang si mai pasai marabo-e. Ram kiu hai, kiu nabo-e chiujiu, mai kiu, tarabo chiujiu, jam jam ni jam jam, kiu khailo. Gas kuli, tanam kuli, kuli, kimadi, gas kuli, jam jam, kiu khailo. Maipiu maidung khang chari tasa, hoi, taolo, taolakge chiusira, alang ra maidung khang kam talo, wiri mira-e, yalang lo. Kala, kala wang kum tere, pulna interest bam biro. Kini bo isi bangga. Hai-e, i phung rabo ko. Wimaoga paniu majang khai-e. Wimaoga paniu majang khai-e. Hai-e, i phung rabo kro. Hai-e, i phung rabo kro. Rapiu keng cross di di phung-e. Aringting hai loi mathenna. Aringting hai loi mathenna. Jesu tinggen didi jone. Jesu tinggen didi jone. Tinggen piron didi rone. Tinggen piron didi rone. Hai-e, i phung rabo kro si. Hai-e, i phung rabo kro. Hai-e, i phung rabo kro si. Hai-e, i phung rabo kro. Wimaoga paniu majang khai-e. Wimaoga paniu majang khai-e. Hai-e, i phung rabo kro. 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 Phudu, phudu, phudu. Mazai rabo. Aliu kalung baram sang kawi ha-e. O kangmai tu majang ta chunwi ra. Singniu chara pe-en di nang khon di wi. Mangai la a kangmai aliu lungbo ram tu. Wi mane aram inreng kilo. Dui dui ga masan bora. Ramla hinang di chara pe niu kam keng kakum. Chamai hina akangmai tu ngao dawe. Wi mane aliu di hamai kalung bora. Aliu puipiu wasi kamadao tingga. Chari haka simaidung tazan di. Thaidao kengga wakasi maira chamai. Thone. Wi mane aliu inreng kilo. Dui di ga masan bora. Ramla hinang di chara pe niu kam keng kakum. Chamai hina akangmai tu ngao dawe. Wi mane aliu di hamai kalung bora. Aliu kalung baram chara pen bangku. Nai machang in tina kabuan kumba. Awen sengmai tadui kumlong wang mase. Aliu lungwang kiluang tumai di ken lakge. Arum inreng kilo. Dui di ga masan bora. Ramlo hinang di chara pe niu kam keng kakum. Chamai makge. Amen, kam makge. Christian dui kakhal riat kinia. Singbang ga raokhai-e, hailu si thiune, hailu si mathiu su chalu thiune chiujiu, mathiu tao kilan ne sai, aliu gu Tetenle pa gu kakheng se, aliu church assistant pastor niu kakheng se lukhai ne. Hailu si ngao galu sai, tin sura lem thiu su chakhe. Madui ga mai hina, chamai kengjiu tuhoi wan kumjiu wangkhaira, pisi khai-e. Palamra, kakheng kathiubo katiubo siniu aliu thainai gu aochap ga para thiu kathubo, kabam jang mana, sang awen jang lam lungtad kamimai, aka phuimai, chia singnamai, apui piumai, aram ga lungkhai lujiu tad kamimai mathiu tudi, para thiujiu aliu kakheng thiu aruangra. Lungkhang kaniu maringting ga, aliu kiluang ga mageng thiu kachariubo, aliu lu aliu reng ga, maksai aliu ati ga kawi dao kamakbo, marasa thiuniu dao kabam hai. Rapiu gu thoidam dao kamakbo pen gasuna, sikumbo si pad bambo-e. Sijengniu chara khuga aliu mai hina ruanglujiu, thoidam kawi lungtao lura, thoidam kawibo mai hina kingkajiu lunglura, aliu khuga tasi ningting kawibo chara gu tasibo lungpad lura, haichiujiu aliu sunnai sun kakheng thiu raleng mai hina maduira. Ipiu si Kareng Pao-e. Akhuga bamjiu pasi masi makbo khe hinatu paniu renthon mine. Khatdi pasi masi pao khe hinatu paniu mathan khaijiu pasi kengjiu masi mine. Iniu katikhai bibo duanniu naliutu kam masan mide. Akhuga bamtan tan lulo. Sichiusai Idi naliu khuga bamtan tane. Pake khat siniu paronna pasi masi lulakge. Ramreng maidung khang haibo kadihga nam thun raleng. Haichiujiu Tingwang niu ladriat khai kamibo jengniu aliu pao dinchiabo dibo tu haibo kadihga langkhaijiu aliu pata pana maidung khang tuhoi haichiujiu chamai wajiu ga kengkajiu lung kabambo si Tingwang gu chalung kasabo kengga chami chiudi aliu doctor ra bamme. Haichiujiu aliu pao dinchiabo hai, pa hai Christianity ga bam mabam tadi, paope chiangga pa lungkhaijiu bam tadi, haichiujiu aliu patudi Tingwang kha khaijiu pata pana mai keng bamme. Haichiujiu aliu gu thiuna bamga dinkhai kamibo Deuteronomy 5 gu chalai riang 10 gu ladbamga aliu kingkiu khaisai aliu Tingwang ladkeng kengchang na kamkhai. Azai tu azai maidung riga ra Iniu chaken sangsang tangbo nsa rabo-e. Chiujiu chamsi hingga bam maidung khang dinjiu bamme. Haichiujiu tadkamibo chaken Israel maidung khang khuga Moses niu dinkhai kamibo gu ladbam saisuijiu aliudi nthainai Israel maidung khang paliu kangmai Jacob nahdung chaphiu 12 haise paliu kangmai kadi pabam bam tamjiu paliu kangmai lungtad kamibo aliu Bible bam hai kengjiu thanchun di aliu si mine. Haichiujiu Jacob nahdung khang 12 chaphiu hai simitung khangbo pin gasu aliu kangmai thainai chaken katam madi haichiujiu aliu lungwang kabambo-e chiubo si aliu sira di bamme. Paliu kangmai dinchiabo na tachengga lungkhai mak bam tadi chara meng tu kajiu bam tadi haichiujiu aliu chara meng tu kahumbo thiak situ aliu thon khailujiu aliu haichiujiu tuhoira fraternity ga lungwajiu kam kabam si aliu mai hina hai aliu pagu gu nuan si aliu sira di bamme. Israel maidung khangtu haichiujiu akha tulo, aga tulo, rai maniu ni tulo, mailo piu tulo, haichiujiu kihang kini dungtu pajum malabo ngaokhai labo thiumi tulo, haichiujiu dinne. Sikum kajiu aliutu nthainai sikum ma naliu kangmai ngaokhai kalabo, majum malabo kalonai function gu secretary niu din kamibo kumjiu, chairman niu din kamibo kumjiu, aliu nangga Tingwang gu hai chalung kasabo bambo jengniu tuhoi chamai wajiu manadi keng di bam manadi kai charuk, kai mangiu san jam kabam si. Aliudi aliu chunwiga wisan ta bamme. Aliu hai Isaiah 1 gu ladbamga phuikhai sai, haichiujiu pachap chadi ni kira khai. Isaiah 1 gu chalariang 19 khaibam. Nakheng thiubo Chiukhai naliu, niu, naliu din. Kasabo, naliuniu kam bambo kasabo, pakhiangna Iniu ngaojiu bambose, sao milo, yo kasabo kanta milo. Khatdi, majibo kamra kati lulo. Majibo si kamle. Majibo si kati lulo. Majibo si kamle chiubo phiu lulo. Haibo ladbamga dinbo ladbam si, haichiujiu Israel maidung khangtu dinbo hai, naliu bin hai, tajainiu phui mine. Naliu gu nuan hinase, naliu lungchun si masan ta mine. Haichiujiu deji kumbo ngam kam sai, naliu chakin madai kam di iniu, haichiujiu naliutu rankhai lakge, kuakhai lakge chiubo si aliu ngao-e. Chiudi aliu gu nuan thun padlujiu, kalungniu din kumjiu, aliu gu nuan hai, tajai kum hai nuan tadi, Isaiah, sise, Isaiah 1 gu, kariu chakiu tiu, hangga phuikiu sai mane. Aliu gu nuan hinase thun pad, tajai kum hai nuan thun padlujiu, aliu lung kadan misai, maji kumbo si nang thun padlujiu kadan misai, nang kam kasabo si nang kaliang misai, aliu nang machangam si taorabo chiujiu sira bamme. Ga, Tingwang kha khalanjiu, chalun kin kakhaijiu kabambo si, Tingwang gu chalung kasabo chiu aliu taora bamme. Is moving one more time. God is moving one more time. God is moving one more time on the earth. To fulfill His precious word, every promise we have heard. God is moving one more time on the earth. Moving me on, precious Lord. Moving me on, precious Lord. Moving me on, precious Lord. One more time. To fulfill the precious word, every promise I have heard. Moving me on, precious Lord. One more time. Run to see my Jesus. I want to run, run, run to see my Jesus. I want to run, run, run to see my Jesus. When He comes, when He comes, every tongue shall confess Him. Every tongue shall confess Him. Every tongue shall confess Him. When He comes, when He comes, I want to run, run, run to see my Jesus. I want to run, run, run to see my Jesus. I want to run, run, run to see my Jesus. When He comes, when He comes. Christian madui, kasanpiu, 250, kawang pisai riat chat. Kabeng ga tane, aliu si, aliu mathiu su chalu thiune, chiujiu aliu mathiu khengjiu, aliu gu speaker niu amen singkhaine. ronna lan rabo suangga, Tingwang nang Nahpiu Jesu zan ga thiujiu kangkha khaibo-e. Amen. Choir chiu ramba ra hai. Tara Tingpun nai khat drun, mai wang kamak ganiu choir hai, choir si lung ra-e. Tara pi pai pasai. Mai pu pi palai kuma sai choir bam mai malai si mak-e. Choir mainiu kanam ra-e. Chiusano, mai pu mai piu mai nalung, tao tao bamga, choir mainiu bam bam ra, hai ngao. Group chiusano, choir chiu hai, mapang choir kum rabo-e. Kamasan mai. Kakapin mai. Kaji ra bammai. Choir chiujiu kubo-e. Chiusano, choir chiu hai, mapang maitu choir kum rabo-e. Choir chiu ramba sijiu, nang kamkhai ra thao sijiu, chiujiu kua pikhai. President piu Nelson Mandela ni kam kum wi. Tuhoi chun lari tai pakhai raleng jao ra chiu ye. Chariang gu chowkidar tuhoi pariang si. Apui ga wangtang tami chiu dinkhai bamme. Chiujang rang chari mide tuhoi pakak khat. Ne phuikhailo. Hello. Hello. Chiujiu, wai, chowkidar. Pai gu, water pai gu chowkidar. Chiu hai, bera di mene, kadi wang tam. Mene chiujiu din bamme, chiujiu na. Anam gu, kosan kadi bam sa si. Chiu hai, wang tam sai pasa so-e. Chiujiu na, naliu wang.